Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училище пӱӱл тоғыс класс соонаң чииттерні ӱгренерге алған. Пеер аймах профессияларға пічіктер алғаннар. Ол санда сіліг чахчаң паза чарытхы тиріглерін тыхтир устарға. Олар 1 чыл 10 ай ӱгренчелер. Анаң пасха ас-тамах тимнирге паза автотранспортты тыхтирға пӧгінчеткен оол-хыстарға 3 чыл 10 ай кӧріл парған. Пӱӱл кӧг ӧзімнернең айғазар тоғысчы наа специальность кирілген. Ол хазыхтары уян саарбахтарға 15 кізее кӧрілген. Сағамза сигіс ле пічік кірген. Пеер республикадаң пасха тастых регионнардаң даа килер чииттер табылған. Пу профессияларға паза специальностьке кӧп кізілер сағынчалар пістің ӱгренерге. Заявлениелер кӧп аймахтардаң пасчалар, Усть-Абаканский район, Асхыс аймаан, Бии, Таштып аймаа паза город Абакан. Паза пар Республика Тывадаң, госуслуга хоостыра пасчалар. Асхыстағы 18-ҷі училище хаҷаннаң аймах тоғыс пірігістерінең пик палғалыс тутча. Чӧптезі хоостыра мындағы студенттер практика тузында постарының устарын ол учреждениелерде тыыт кӧрчелер. Иң ӧткіннері андар ох істенерге кіріп алчалар. Ӱгредіг заведениезінде оларнаң пӧзік пілістіг 50 азыра специалист тоғынча. Олар чыл сай республика кінінде устарын кӧдіредірлер. Пӱӱлгі салтарларны кӧрзе, мында ӱгренерге сағынчатхан чииттер саны чылдаң чылға ӧзіп ле одырча. Пӱӱнгі кӱнге полған на профессия же хатығ марығ апарылча. Ӧӧнінде техобслуживание и ремонт автотранспортных средств. Пу профессия же 50 азыра пічік, ниме, пазыл парған олғаннардаң, я. Повар-кондитерлердең, так, 50 азыра, ниме, пічік пазыл парған. Асхыстағы ортымах профессиональный ӱгредіг пирҷең пірігісте пічіктер 15 августха теере пирілгеннер. Анаң 19 августха теере сын пічіктер пирген оол-хыстар ӱгренерге алыл парарлар. Анаң пасхазына сынап посха специальность алар сағыстығ ползалар, тӧлеп тее ӱгренер оңдайлар пирілер. Рейтинг хоостыра пастағызын аларбыс. Анаң кӧрербіс, хайди пасчалар. Пірее кізілер сағынчатса, піс оларны платный алып аларбыс. Кӧбізі пістің Хакасияда, Асхыс аймаанда паза пасха регионнарда табылчалар, тоғынчалар. Кӧбізін пістің мында мағат тоғындырчалар. Пастағы курста ӱгренер оол-хыстарға Асхыстағы училище общежитиеде орыннар кӧр салча. Пӱӱнгі кӱнде мында прай 200 азыра кізі саналча. Мындағы тоғысчы специальностьтар істеніс рыногында уғаа киректер. Хакасияның ӱгредіг министерствозы амғы тустағы сурыныстарны кӧре оларны кирче, алай ба алыстырып одырча. Антонина Домочакова, Руслан Шалгинов, хабарларға.